Ӟечбуресь! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Возёсъёсын азьланьтӥсько пудо сиён дасян ужъёс. Пургаос скалъёссылы куинетӥ арзэ ни колбаса дасяло. Мар сиён со, валэктоз Анастасия Тутаева. Пурга ёросын ик туннэ ужазы Россия калык фронтысь ёзчиос. Чаклазы, утялтэмын на жаг куян интыос. Александр Бикузин вералоз, марез кельше эскерисьёслы. Луоз чечы яке уз, та юан шугъяськытэ тросэз ческыт сиёнэз яратӥсьёсты. Валэктон шедьтон понна ми вуылӥм Альман гуртысь мушкась доры. Ар пумозь шаерамы 45 мерлыко объектъёс ӧсъёссэс усьтозы. Лыдпус шараямын вал лэсьтӥськисьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем ужрадын. Туэ быдэстоно мерлыко юртъёс пӧлын Ижысь Ленин ёросысь эмъюрт, реабилитация нылпи центр, Глазовысь лицей, дышетон юртъёсъя азьланьтоно ке, Иван Новиков, лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь, пусйиз: Удмуртия школаосын выль интыос кылдытон федерал программае пыриське. Солы луыса дышетсконниос ӝутэмын Ижысь Столичный микрорайонын но Можгакарын. Софинансирование амалъя быдэстэмын луозы ужъёс Алнашын, Дэри ёросысь Совхозный посёлокын но Ижысь Прасоловской переулокын. Шоркарын вуоно арын но кутскозы выль дышетсконни борды. Со Берш ураме интыяськоз но 1200 пиналъёслы чакламын луоз. Лэсьтӥськисьёсты ӧнер нуналэнызы ӟечкылаз Александр Бречалов но. Солэсь кылъёссэ ӧнерчиос дорозь вуттӥз Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациеныз кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Смирнов. Таиз ар удыс понна капчи ӧй вал, пусъемын адресын. Ӝыны ар куспын, миемен ӵошатыса, 76 процентэз гинэ чаклам ужъёс быдэстэмын. Югдурысь потон сюрес ӵошен утчалом. Одӥгез сыӵе вамыш луыны быгатоз инвестициосъя кылдытэм карта. Отын 500-лэсь ятыр проектъёс ӵектэмын. Та уже шаерысь лэсьтӥськон огазеяськонъёслэн пыриськемзы удыслы азинскон гинэ ваёз, верамын ӟечкылан адресын. 1-тӥ куарусёнлы Ижкар шуныт сётон вакытлы дась луыны кулэ. Но та дырлы Устинов ёросысь трос квартираен юртъёсын 57 процентлы, нош Ленин ёросын 51 процентлы гинэ ужъёс быдэстэмын. Умойгес югдур Октябрь но Индустриальной ёросъёсын. Нырысетӥяз 70 процентэз ужъёс быдэстэмын, кыкетӥяз 88 процент. Та выллемгес ик югдур мерлыко юртъёсын: школаос, нылпи садъёс, эмъюртъёс одӥгаз ёросын но быдэсак шуныт сётон соземлы дась шуны уз луы. Вуоно арняе магистральной гумыос вылын эскеронъёсты быдэстыны чаклало. Нош коркаос куспысь сӧзнэтъёсъя ужъёс гудырикошкон пумозь мынозы на. Нош элькунысь 93 процентэз школаос, со 1347 пӧлысь 1256-ез, дышетскисьёсты пумитаны дась. Приёмной комиссиослэн ужъёссы йылпумъяськизы 12 ёросысь дышетсконниосын но Можга карысь школаосын. Ивортэмын вал кивалтэтлэн шуэрес учыръёсты алонъя но тылпулэсь утиськонъя комиссиезлэн кенешоназ. Тылпу кысӥсьёс школаосты эскерыны кутскизы инвожо толэзе, соку 1000-лэсь трос тырмымтэос шараямын вал. Соосты палэнтыны дыр 1-тӥ куарусёнозь сётэмын. Туннэ нуналлы тросэз шекъёс палэнтэмын. Кылемзэ но ужез быдэстыны дыр вань на. Озьы бере, шаерысь вань школаос 1-тӥ куарусёнэ ӧсъёссэс усьтозы. Соин ӵош МЧС-ын пусъё: сентябре дышетсконниосын кышкыттэмлыкъя ужрадъёс ортчозы. 1-тӥ сентябрьысен ик кутскыса быдэс толэзь нуомы месячник безопасности вань школаосын. Татын пусйыны кулэ, милям ужасьёсмы нош ик вуозы вань школаосы шуыса, но татын со надзорной мероприятиос ӧвӧл ни, татын со профилактической мероприятиос, котькуд школаын ортчытомы эвакуация, ортчытомы урокъёс безопасности. Федерал трассалэн улонлы кышкытлык вайись одӥгез интыез Дэри ёросысь Венья-Дортӥ ортче. Гурт вӧзын луэм ДТП-ос уно аръёс ӵоже сводкаосын пусйиськизы. ГИБДД-лэн ивортэмезъя, 10 ар куспын татын ньыль адями быриз, 12-ез вӧсь луизы. Берлоез авария пусъемын тулыс, шуэрес учырын нылпи быриз. Со бӧрсьы ик калык ГИБДД-е вазиськиз бӧрысь сюрес лэсьтӥсьёс доры. Табере татысь сюрес вылын автомашинаослы чаклам аляктӥсь люкетъёс, пешеходъёслы выжон инты но лэсьтэмын. Со сяна, юбоосысь тыл но уйёссэ сюресэз югдытоз. ГИБДД-ын пусъё: таӵе воштӥськонъёс бӧрсьы Венья-Дортӥ ортчись трасса вылын одӥг ДТП но пусъемын ӧвӧл. Вӧл ласяньын куасьтэ, улласиньын коттэ. Тазьы верало бусыын тыршисьёс пудо сиён дасян ужъёс сярысь. Кема кыстӥськем зоръёс бере пӧсь-куась сылӥз ке но, музъем нюр возиське. Таӵе дыръя ужъёсты ӟечлыко быдэстыны тодон-валан сяна туала амалъёс юртто. Пичи Пургаын, кылсярысь, куинетӥ арзэ ини пудозылы колбаса дасяло. Мар сиён со, валэктоз Анастасия Тутаева. Ас куспазы Пичи Пурга ёросысь «Юлдош» возёсын ужасьёс тае колбаса нимало, нош ӧнер кылын ке — сенаж в упаковке. Выль тӥрлыксы котырын котьку огыр-бугыр, но туннэ техобслуживание соин чалмыт. Пудо сиён дасянъя выль амалэз пыӵатыны «Юлдошын» ог дасо миллион коньдон кулэ луиз. Табере куинетӥ арзэ ужало ни. Ми сое первый араз ик, наверно, купиться кариськиз со. Первый араз ик кариз. Во-первых, экономия кормов луэ. Ведь отходэз солэн ӧвӧл. Ну, если, например, тани силос ми дасяськом ке буртэ, отын кӧня отходэз, вылысьтыз куштӥськод, дурысьтыз куштӥськод, чылкытэз сиён кадьыз кӧня гинэ кыле, а та полностью сюдӥське. Таӵе амалэн пудо сиён Пурга ёросын «Юлдош» гинэ дася. Но оскиськом, мукет возёсъёс но адӟем карозы, шуо кивалтӥсьёс. Ӟеч техникаен уж но ӝог мынэ ук. Азьло вал простой пресс-подборщикмы РВ-15. Таре ми туэ воштӥм сое, басьтӥм Кронэ. Марлы воштӥм, потому что со РВ-15 тен ми как бы турынэз прессовать гинэ карим, копакен турынэн, ведь озьы, кызьы турынэз каро озьы ик. А таиз прессмы милям сое измельчать каре, юдэ. И милям почти сразу готовый сиён луэ ини со. Таиз нош Пургаысь мукет возёс, «Первый май». «Юлдошын» кадь дуно техниказы ӧвӧл ке но, эштос озьы ик азьветлӥсь. Уж мынэ, шуо бусыын тыршисьёс. Огъя Пурга ёросын та дырлы силос, кылсярысь, 54 сюрс тонналэсь ятыр люкамын. Со кулэезлэсь 73 процент луэ. 10 сюрс тонна кӧс турын, со 70 процентлэсь трос. 183 процент сенаж. Лыдпусъёс умоесь, но мунюргес бере валтӥсез али ӟечлыкез утён. Ӟечлык понна тани нюръяськиськом, шуом, районын. И пудо сиёнлэсь ӟечлыкзэ будэтонъя ар милям ялэмын туэ, ар. Соин ик тыршим техника но вильдыны. Куинь Дон-680 кормоуборочный комбайн быгатӥм районын басьтыны, соос ужало бусыын. Куинь самоходной косилкаос КСУ-1. Али Пурга палан оглом пудо сиён дасясь 36 комбайнъёс ужало. Озьы ке но, туала ӟеч техникаен вань возёсъёс ушъяськыны уг быгато. Соин азьланезлы ужпум: туала ужан амалъёсты пыӵатоно, техникаез выльдоно, уго пайдаез син шорын. Тани юлдошъёс ик кылем арын асьсэлэсь сяна Вавожысь, Шарканысь но Пургаысь ньыль эштосъёсысь пудозэс сюдыны юрттӥзы. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Луоз чечы яке уз, та юан шугъяськытэ троссэ ческыт сиёнэз яратӥсьёсты. Мушкасьёс ужзы борды кутскизы ни, чечы вань, но мийым сямен бусьтыр ӧвӧл, верало соос. Мушъёс но укыр лекъясько. Уродъяськемзэс ми ас выламы но шедимы. Якшур-Бӧдья ёросысь Альман гуртысь мушкасен тодматскыкумы. Гужем туэ зоро вал, куазь сёты сяськаяськыны будосъёслы но, писпуослы но. Ми вуим туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь мушкась доры, Широбокова Римма Владимировна доры. Али учком, вань-а чечы но малы лекъясько мушъёс. Чечы туэ ӧжыт вань ик, асьсэлы Семён ворттэмын, тань, может, милемлы но кӧня ке чечызэс сётозы. Куд-ог удмуртъёсын вообще но ӧвӧл чечызы, асьсэлы гинэ вайылэмын. Куд-огаз тани ӧжыт ваемын. Мон малпасько, асьмелы тӥни та толалтэ чай юыны сётозы. Мушъёс, конечно, лекъясько туэ, чечы басьтонзы ӧвӧл. Куазь зорсагес улэ. Соин ик мушъёс ужтэк пукеменызы, кызьы ӟучен шуо, нервничать каро. Мушъёслэн керӟегъяськемзы кыӵе выжыысь луэменызы но герӟаськемын, шуэ мушкась. Карпаткаос лякытэсьгес но ужасесь. Но асьме палъёсын среднерусской выжыысь мушъёс тросгес бере, лек сямзы шӧдӥське ик. Туэ нош мултэс лекъясько чечы ичи шуыса. Асьсэлы кӧттырмон люказы ик, но сое но мушкасьёс кыскыны выро. Муш вордӥсьёс вань чечы рамкаосты кӧсато ке, мушъёсты одно ик сакырын сюдоно, валэктэ кышномурт. Тань кин сакырен сюдӥз ини, соослэн чечызы луоз, соос кӧня ке вузан быгатозы. А так, чтобы медосбор сыӵе трос ӧй вал. Куазез зоро вал, соингес асьмелэн чечымы ӧвӧл, и липа но туэ трос ӧз сяськаяськы. Туж трос липа сяська ӧй вал, куд-огез липа тоже шутэтскиз. Мае мушъёс вайизы, так в основном туэ чечы луоз сяськалэсь. Римма Широбокова ужа Якшур-Бӧдья ёросысь ветстанциын, висёнъёсын нюръяськонъя ёзэтэн кивалтэ. Тросэз мушкасьёс сакыр вӧзы эмъюм поно. Озьы кибыослэсь висёнъёссэс вормыны тыршо, шуэ ӧнерчи. Но эмъюм сяна но амалъёс вань, валэктэ мушкась. Тань тӥни та лосить куд-ог муштэлэсь юртэм каре. Тӥни та профилактирует. Конечно, не на все 100%, шуомы. Нош лек мушъёслэсь утиськон понна ичигес дортӥзы ветлоно, мултэссэ исано ӧвӧл, валэктэ кышномурт. Нош бускельёсты муш вордо ке, висты 3 метрлэсь тросгес луыны кулэ. Со сяна кенер но ӝутоно, лапег ӧвӧл, 2 метрлэсь котыр. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Калык фронт движениысь азьветлӥсьёс туннэ Пичи Пурга ёросысь жаг куянъёсты эскеризы. Ар кутсконын улосчиос чакламтэ интыын свалка кылдэм сярысь ивортон нимысьтыз электрон карта вылын пусйизы. Туннэлы тырмымтэос палэнтэмын луыны кулэ вал. Быдэстэмын-а прокуратуралэн куронъёсыз, эскеризы мерлыко азьветлӥсьёс. Эскерем нырысетӥ жаг куян Гожня гурт сьӧрын. Тулыс татын кылем-мылемъёсын гурезьёс вал на. Туннэлы ваньмыз утялтэмын, тазатэмын. Но вуоно аре кылем-мылемъёсты татчы улӥсьёс сюрозы ик, верало гурт кивалтӥсьёс. Арлы быдэ жаг куянъёсын нюръяськоно луэ. Вань калык уг вала сое, малы ке шуоно, добросовестно ваньмыз уг относисько. Асьсэ вылэ вылэмын ӧвӧл на. Каждыез валаз ке, что лэсьтыны кулэ вал свалкаос, соку, может, и дугдозы ужамысь. А так свалкаосмы милям территориын, милям муниципальной образованиын ньыль, кудзэ кыкез кылемын на октыны. Котькуд свалка вӧзын штраф сярысь ивортонэн пулъёс шуккылэмын. Кивалтӥсь вера, арлы быдэ 20 пала сыӵе пулъёс дасяно луэ. Жаг куясьёс ышкалто но кушто сое. Мукетаз жаг куян интыын ужъёс мыно на, но калык фронтысь ӧнерчиос индылӥзы: люкаськем вуэз музъемен согон шонер ӧвӧл. Кырсь ву бервылын нокыӵе будос уз улӟы. Та жагез ваньзэ татысь утялтоно, басьтоно, кытчы ке но нуоно умой полигон вылэ. Тӥни та вуэз ассенизаторъёс кысконо и мертоно татчы писпу или кыӵе ке но арт-объект татчы кароно. Со адямиос татчы жагез ноку но уз нуллы. Чакламтэ жаг куян интыос сярысь ивортонъёсты котькуд улосчи интернетын пусйыны быгатэ. Бӧрысь калык фронтысь азьветлӥсьёс пӧртэм ужъюртъёсы югдурез тупатон вылысь вазисько но бӧрысь асьсэос ик чаклало. Пичи Пурга ёросын югдур оглом огсыр. Тырмымтэос вань ке но, ар пумозь соос палэнтэмын луозы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Техосмотръёс видео но фотокамераос ужан улсын быдэстэмын луыны быгатозы. Таӵе воштонъёсты пыртыны куре экономикаез азинтонъя Россиысь министерство транспортъя катэ. Кулэлыкез бадӟым, пусъё министерствоын. Тросэз шараясько техосмотръёс ортчытэк диагностикая карта вузан учыръёс. Соин уже кутыны чакламын видео но фотокамераосты. Туспуктэмын адӟыны кулэ автомашиналэн номерез, дыр но инты. Нош видео гожтэмын луыны кулэ быдэсак техосмотр. Ижысь Азин урамысь чугун сюрес ортчись люкетэз ворсамын луоз. Водительёслы котыр сюрес утчано туннэ но ӵуказе уин. Та сюрес вожез кык нуналлы зэ но ворсалозы. 23-тӥ часысен 5 часозь. Герӟаськемын со чугун сюрес вылын лэсьтон-выльдон ужъёсын. Атыкай музъемез вуоно утисьёс понна ӧсъёссэ усьтӥз «Призывник» смена. Быдэ вуымтэ пиослы тазалыкез утёнъя, спортэн эшъяськонъя но армие мыныны дасьлыксэс кыдатонъя лагерь кык сменаен радъяськоз. Нырысетӥез ужа ни. Лагере шаерысьтымы вань ёросъёсысь но каръёсысь 80 пиос вуизы. Смена 10 нуналлы чакламын. Нырысетӥяз ик соос тодматскизы Росгвардиысь ожгарчиослэн, ГИБДД-ысь инспекторъёслэн но кинологъёслэн уженызы. Вылазы эскеризы катрадлыкез утисьёслэсь дӥсьсэс. Пӧртэм пумо пыӵалъёсын но ыбылӥськон техникаен тодматскизы. Юнмеез, матысь нуналъёсы ини ыбылӥськон полигонэ вуылозы. Пиослэн мукет нуналъёссы но буш уз луэ. Доразы вуылозы наркоконтроль, МЧС-ысь ӧнерчиос. Нош ӵуказе Сибыр тракт вылын арган чузъяськоз. Дэбес ёросысь Нижняя Пыхта гуртын «Играй, гармонь, на Сибирском тракте» элькун фестиваль ортчоз. Туэ со ньылетӥзэ радъямын луоз ни. Фестивалез ортчытӥсьёс пусъё: та Сибыр сюрес вылын уно кырӟанъёс кылдэмын. Та бадӟым историез вунэтытэк, соин ӵош туннэ улонлы шумпотыса, тракт вылын шулдыр гуръёс но кырӟанъёс чузъяськозы. Туэ фестивале пыриськозы Россиысь тужгес усто 10 арганчиос. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кошкись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом шутэтскон нуналъёс бере. Вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.